Llysiau, mae dy ti Betys i ni heddi, achos mae yn ei dymor yn diwedd. Odi, a mae fe'n hyfryd, a ti'n bod disgwyl ar y lliw, gei di ddim gwell lliw yn yr ardd. A dwi yn tyfu fe, ond fi wedi bod yn y farced Prynhawn yn prynu rhain oherwydd o glaw mowr wrth bod fi'n gadael bore yma a ffiled i fynd i'r ardd. Felly, i ddechrau beth dwi wedi gwneud fan hyn, mae'n bryd arbennig ar gyfer llysieuwyr, oherwydd does dim cig, ond, jyst i ddangos i chi, fel chi'n gallu defnyddio pryd fel hyn sydd llond lliw a daioni gyda'ch bwyd arferol. Felly mae gyda fi chops bach fan'na yn ffrio ac bron yn bod yn barod, a ewn ni mlaen, mae lot o'r pethach yma yn ei tymor ar hyn o bryd. Falle bod rhai o chi gartre a digon o courgettes i gael, mae'r moron, mae'r cyfan ar ei gorau nawr, bod y tywydd yn dechrau oeri. Felly, ni'n mynd i wneud rost gyda rhain. Wyt ti'n gyfarwydd o Betys? Ydw. Wyt ti'n hoff o Betys? Ydw, fi'n lico Betys, a mae rai fi wedi seriod wedi goginio fe. Fi wedi prynu fe wedi paratoi'n barod. Ond fi yn lico fe. Dwi wedi byta fe fan hyn yng ngegin pnawn da. Wel, fel un mae'n tyfu, a fel arfer, mae mewn yn y pridd lan nes tua fel yna, jyst yr hanner gwylod falle yn y pridd. Felly, mae'n dod o'r pridd yn faw i gyd. Felly, peth gorau i ddechrau yw jyst i siglo'r baw i ffwrdd, peidiwch a tynnu y grwyddyn. Siwrne chi'n tynnu'r grwyddyn, mae'n gwydi, a mae'r lliw yn dod allan. Felly, i gadw popeth yn daclus, jyst i dynnu fe a'i ellwn e, golchi'r pridd i ffwrdd, a wedyn i ddefnyddio fe. Bod e'n disgwyl braidd yn frwnt fyna, mae rhain wedi cael golchad da gyda fi. Mae'n holl, fi'n gweud golchad da, dyw hwnna ddim. Rhywbeth wedi cael ei wisgo fyna. Mae'n jyst golchi'r pridd i ffwrdd a chi'n iawn i fynd. Ac felly, beth dwi'n mynd i wneud, mwyn peidio i'r planhigyn i weidi gormod. Dwi jyst yn torri peth o hwn i ffwrdd, yn wedi gos chi'n ei ferwi fe, oherwydd mae hwnna'n cadw yr sydd coch tu fewn fwy na pethau chi'n torri'r cyfan i ffwrdd. Wedyn, i dorri fe lawr y canol, a ti'n gallu gweld yn syth faint o sydd sydd yno fe. A na gyd dwi'n gwneud wedyn yw bach o olew a'r hambwrdd fel hyn. A jyst i orchuddio nhw mewn yn yr olew fel yna. A wneud falle fwy na gyn, fath arall yn ei fan hyn. Hefyd, tra bod hwn gyda fi fan hyn, chi'n gweld y dail, mae posibilrwydd bwyta'r dail, os ydyn nhw'n rhai mowr hyll, hen, gadwch nhw, dodwch nhw yn y compost. Ond os ydyn nhw'n rhai bach ifanc fel hyn, mae hwnna yn ffantastig mewn salad, fel deilen salad. A mae hwn fyna, mae hwnna'n eitha neis nawr, jyst gweld, mae lliw hyfryd, a hyd yn oed y stalks bach coch yma yn ffantastig mewn stir-fry neu rhywbeth fel yna. Felly mae tipyn o bethau chi'n gallu gwneud gyda nhw, dod yn un bach arall fan hyn. Nawr, i gymharu ar llysiau erys sydd gyda fi ar y bwrdd fan hyn, mae rhain yn cymryd fwy o amser i goginio na'r gweddill. Felly, beth dwi'n tueddol o wneud yw gosod rhinna yn y ffwrn am ryw gwrta'r awr, a wedyn ychwanegu y gweddill. Felly, mewn fan hyn nawr, mae gyda fi rhai dwi wedi dechrau. So mae rhain wedi bod mewn ers tua 20 munud i 2, felly fel gwylwch chi, os dwi'n un o'r hynna drosto, fi'n gallu dod i cylleth mewn i hwnna yn weddol. Felly, newn ni esgus bod ni wedi dod i rhain. Bethach eraill gallwn ni ddefnyddio, moron, a falle meddwl tu fas y bocs ychydig, yn hytrach na i torri nhw yn y ffordd arferol, falle i torri nhw yn hir fel hyn. Chi moyn wneud arwynebedd mawr ar Llysiau Rhost. Beth yn ymwneud ffaith bod ti ddim yn tynnu'r crôn a dim byd mae'n hollol amrwd, yn diwe? Fi'n cymryd bod ti'n clai nhw. Ydw, wel, os ydyn nhw'n dod o'r ardd, rhwch golchad da dyn nhw tro i orchuddio nhw yn bach o olew. Os ydyn nhw'n dod o'r siop, chymod maen nhw wedi bod trwy cymaint o prosesu i cael eu clynhau, does dim really angen lot o olchad torri nhw. Yr un peth gyda'r panas, mewn i'r rhain falle mewn siap bach gwahanol, a wedyn falle ydyn ni'n dod i'r rhain nawr mewn to am ryw 10 munud nôl yn y ffwrn cyn ychwanegu falle a un tip bach arall i chi. Dwi wastod yn teimlo bod rhain bach o waith oherwydd yr hadau yma. Defnyddiwch hifen ia. Mae'n gret ar gyfer jyst troi mewn yn y darn bach fyna i gael gwared yr hadau i gyd. Mae'n go gloes. Mae'n gallu fod digon o farn. Wel, ti'n ma'n mynd i bob man ac yn y blaen. Felly, dwi ddim yn plicio hwn chwaith. Dwi jyst yn ei dorri hwn lawr. Byddwch yn ofalus. Cyllell mawr miniog, ie. A llaw dde, os ych chi'n defnyddio'ch llaw chwith, defnyddwch y llaw chwith ar ben y gyllell, fel bod e ddim yn gallu mynd i'n man. Os yw hwn yn slipo, dyw e ddim yn mynd i rhoi dolar i chi. Felly, efe reol yw gyda'r Llysiau Rhost, y pethau mwyaf caled gynta, a wedyn ti'n ychwanegu'r pethau mwy meddal wrth i ti fe mlaen? Yn gwmws, ie, yn gwmws. Fel bod nhw ddim i gyd yn... Ti'n meddwl, beth ni'n dod i'r tomatos mewn ar y dechrau, bydda'r cyfan, bydda'r rhain yn slwtch, erbyn bod yr betys wedyn ni wedi coginio. Bach o arlleg,
bach mwy o olew dros y top yna. Madarch to, falle dyn ni'n dod i'r rhain mewn rhyw 10 munud cyn y diwedd, p'un e'n gyfan neu wedi haneri fel yna, a'r tomatos reit ar y diwedd. Nawr edrych, winwnsyn coch, tip bach fan hyn, mae winwns yn gallu torri'n rhydd achos y darnau bach. Gallwngwch y grwyddyn arno, a wedyn ni dorri fe, a dyle hwnna arbed i'r cyfan i ddod ar wahân. So mae yna dips bach ar gyfer wneud pethach yn rhwyddach yn y gegin. Felly, yr cyfan yn barod i'r blaw falle oedrans i ar yn ochr i. Na fe, bach o rosmari dros y top a geith hwnna i fynd i'r ffwrn. Yn y ffordd arferol. Mae hynna yn gwynt o neis ydyn nhw. Ti'n fi droi rein i ti? Ie, os y ti moyn, ie. Awch, mae hwnna'n dwy'n gyd i wneud e. O, dim wedi mynd yn dwy'n? Hwnna'n dwy'n, gadi, bod hwnna'n dwy'n. Ro'n i siglad bach yn lle. Siglad oedd y fe'n lle. Dydyn ni hwn ar ten draw fan hyn. So, just i orffen y ddish wedyn ten, i wneud, so mae'r hynna'n barod, mae'r llysiau'n barod, ddodwn ni bach o sbigoglis neu rhywbeth rocet fel yna o dano. Dwch chi ddodi tato gyda'r pryd yma os ych chi am, ac yn wedyn yn sydyn ddodwn ni yr llysiau i gyd. Come Lisa, di gafel yn hwnna. Mae dy ddeilad i'n mynd amlwg lot mwy tyff na fi. O, wedi oeri ti'n mynd bach. Dros y top fel yna, ac wedyn i orffen off yr cig fel yna gyda bach, os amser gyda chi dressing o balsamic olew wedi siglo fel hyn dros y top. So mae'n gyda llysieuwyr a bobl sy'n bita cig, yna fe? Tynnu'r cig, jyst roi'r cig ar gyfer pwy bynnag sy'n bita cig, a wedyn mae'r gweddill jyst yn iawn i fod, dydy? Cadw peth nôl falle. Ie, gret. Lyfli, diolch i ti. Cynhwysion. Gen i flas yn ystod regol, a ffindwn ni dŵr o'r i ti ar gyfer y cael. Diolch i ti. Diolch, Lisa.